Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jauh salim bersemangat. Urinang anak jauh salim. Bersemangat jauh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nasta'inu wa nastaghfiruh. Walaula karihal musyrikun. Bismillah Rabbillah hasbiyallah tawakkaltu ala Allah iltizamtu billah fawakkaltu amra ila Allah ma syaa Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabi ummi adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Raditu billahi rabba wa bi islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim wallahu asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim wa sadaqallahu nabiyul karim. Hadirin yang sangat dimuliakan Allah, insan yang sangat mulia, insan yang memujinya Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim, Allah yang selalu nabi rahmat dan nikmat kepada hamba. Hana siwate dan hana sedetik pun Allah rasa lupa kepada hamba. Allah sangat sayang dan cinta kepada hamba. Sekalipun katanya hamba Allah dalam dunianya hidup di banyak galak tanya lalai dan maksiat kepada Allah, namun kasih sayang dan cinta Allah kepada hamba tiada sedikit rasa kurang. Begitu besar cintanya Allah kepada hamba. Rahmat dan sejahtera semoga Allah Subhanahu wa taala disampaikan sosoknya Nabi yang mulia, Nabi yang sangat tinggi makam, Nabi yang diagung-agungkan oleh semuanya umat manusia, Nabi yang sangat pantas taparaya urolahi Nabi, yang sangat wajar narayakan hari kebesaran Nabi Muhammad, taparaya uro kebesarannya Nabi Muhammad. Sosoknya Nabi Muhammad makhluk yang sangat mulia, makhluk yang diidam-idamkan, dirindu-rindukan oleh ribuannya manusia, dicintai oleh penduduknya langit, dan dijadikan adalah sebagai makhluk yang mendapatkan maqam mahmud. Maka hana para nabi yang mendapatkan maqam mahmud kecuali hanya Nabi Muhammad. Hana nabi yang merebak makam yang paling tinggi yang menjadikan syafaat hingga huru akhirat kecuali hanyalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin yaknya mandang bandudran gurai kedanya abaya balih mandang menyebutkan syair-syair terhadap pujian sanjungan kepada makhluk yang mulia, sanjungan dan pujian kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan sangat yakin hana mungkin malamnya oleh urun-rana hadir bak tempatnya, hana mungkin malamnya oleh urun-rana melangkahkan kenau kecuali dalam hadirana setelah mendapatkan taufik dan hidayah Allah. Namun Allah Subhanahu wa taala mensentuhkan dalam jiwa drona untuk mengikatkan kecintaan, kerinduan kepada sosoknya makhluk yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejauh segala perjalanan membicarakan tentang Nabi Muhammad, mungkin sedikit untuk lebih yakin, untuk lebih kuat cinta kepada Nabi Muhammad. Zaman masa kaum Bani
seorang ulama yang lahir di negeri Iraq. Beliau yang bernama Syekh Muhammad Al-Faradaq. Syekh Muhammad Al-Faradaq seorang ulama yang begitu gemetar syair kepada Nabi Muhammad. Syekh Muhammad Al-Faradaq seorang ulama yang lagak suara selalu memuja dan memujinya Nabi Muhammad, sehingga waktu teruk bulan Maulid Syekh Muhammad Al-Faradaq nejak rata-rata lorong, nejak rata-rata lengkik rata kampung memujinya Nabi Muhammad, sehingga bersyair hingga orang lain putrai begah Syekh Muhammad Al-Faradaq ada nama kadruk bulan Maulid kagila kapungong. Ternyata Syekh Muhammad Al-Faradaq cintanya dan rindu kepada Nabi Muhammad. Di dalam sebuah riwayat, Syekh Muhammad Al-Faradaq Bahtabahura Allah takdirkan perjalanan dari negeri Iraq menuju ke Makkah adalah perjalanan yang sangat jauh. Hampir bulan perjalanan dengan kuda, sehingga Syekh Muhammad Al-Faradaq dalam bekal makanan dan minuman disediakan dari Iraq sudah berangkat ke Makkah. Dalam perjalanan selalu memuja Nabi Muhammad, selalu bersyair kepada Nabi Muhammad, selalu mengingatkan sosoknya makhluk yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga dalam perjalanan hari, malam, bulan berganti-gantinya uro dan malam, hingga dalam perjalanannya truk Makkah. Ketika truk Makkah bak gebang, nah gerbang zaman mungkin Makkah beda dengan orangnya. Nah pintu gerbang bertanda adalah pintu yang pertama memasuki kepada negeri Makkah. Hingga truk bak pintunya semakin kuat syadu dan syair kepada Nabi Muhammad. Gementar tubuh Syekh Muhammad Al-Faradaq hingga melakukan ibadah umrah. Selesai melakukan ibadah umrah, ejak lam kuda bunuh nejak kedih kunang geram Makkah. Dari Madinah orangnya mungkin karena motor hanya 8 jam 7 jam perjalanan, namun wadenya membutuhkan hari dan malam, sehingga urah dan malam nejak dengan kuda truk bak gerbang pintu daripada Madinah, sehingga wadah truk bak pintu gerbang mulailah negila tanah Madinah. Ketika saat negila tanah Madinah, adabnya Syekh Muhammad Al-Faradaq kepada Rasulullah nusut tilap, hana pakai tilap dan nuntrun di miyuk kuda nahu hingga rak-rak truk dengan makamnya Rasulullah, rak-rak truk nekalan kepada makamnya Rasulullah dalam Masjid Nabawi. Batenya ikat kuda bak sabah tempat Syekh Muhammad Al-Faradaq nepeda kepada makam Rasulullah. Truk di hadapan makam Rasulullah semakin gemetar, semakin rasa rindu, lidah yang memet-met, jiwa yang ingin menangis, tubuh yang gemetar, rasa ingin ketemu dengan Rasulullah. Hingga wadahnya membacalah syair, semakin membaca syair dan dipuja dan dipujinya Nabi Muhammad. Wadahnya ditipit di mata tengok teklik Syekh Muhammad Al-Faradaq di hadapan makamnya Rasulullah. Nah siro polisi bahasa katanya yang tukang jaga-jaga masjid, siro bila masjid, siro pengurus masjid. Ikalan Syekh Muhammad Al-Faradaq pakan tegatat kepada Nabi, pakan tegatat syair kepada Nabi Muhammad. Sidro urang yang jaga masjidnya jikalan Syekh Muhammad Al-Faradaq tegatat kepada Nabi, sehingga dia ta'al ya Syekh Muhammad Al-Faradaq ta'al kena lihat, sehingga putra dikun gata tajak urumuh lun dia, tajak urumuh lun lihat nah hidangan dan makanan, sehingga Syekh Muhammad Al-Faradaq kira ulama yang tawadhu, kira ulama yang rendah hati. Undangan hantam pernah dibesakit adegap, hantam pernah membuatkan orang lain menyesal kuasa, sehingga nejak
Truk kedih rumah. Nyata wadah truk rumah pemudanya. Ijo jangan. Ijo makanan. Hanak trip kemudulan jikil le pemudanya. Aisyah. Pakan punya Nabi. Pakan saking cinta dan rindu kepada Nabi. Putra negeri Syekh Muhammad Al-Faradah. Tiada faedah hidupku. Tiada arti hidupnya. Kecuali dalam jiwa Lut. Hanya ingin mengungkapkan cinta dan rindu kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya le pemudanya menerangkan, "Wahai Syekh, Lut sesungguhnya orang yang paling benci orang yang puja Nabi Muhammad. Orang yang paling benci orang-orang yang puja Nabi. Yang sanjung-sanjungkan Nabi, yang lebih tak, yang syirik. Sehingga anak mudanya dianggapkan adalah perbuatan syirik, dianggapkan adalah perbuatan bidah, dianggapkan adalah membaca selawat kepada Nabi, perbuatan yang dilarangkan. Hingga adanya diikat Syekh Al-Faradah dua jari, diikat dua kaki, ijak penting, imat balidah, jika lidah Syekh Muhammad Al-Faradah. Syekh Muhammad Al-Faradah jara jikat kaki diikat, lidah rara penuh, darah ruh, netun dengan dua jara. Setelah netun dengan dua jara, baru jiplah le benar pemuda benar. Jiplah kaki jiplah jara, darah ruh. Dibayangkan jara dua, lidah sikan ruh lam jara, sikan hukumat darah yang jilid. Sehingga Syekh Al-Faradah keblum, belum teruk kenih pak makam Rasulullah. Teruk di hadapan makam Rasulullah. Syekh Muhammad Al-Faradah dalam hal tersebut nekun dalam hati, nepegah pak Rasulullah, ya Rasulullah, jika engkau rida kepadaku ya Rasulullah, jika engkau rida terhadap syair-syair dan pujian-pujianku kepadamu ya Rasulullah, izinkanlah engkau kembalikan lidahku ini seperti semulanya ya Rasulullah. Hingga wanenya Syekh Muhammad Al-Faradah darah jilid. Dalam riwayat menulis dalam kitab, Syekh Muhammad Al-Faradah pingsan. Dalam pingsannya Syekh Muhammad Al-Faradah dalam pingsan di hadapan makam Nabi, lempau kepada Nabi Muhammad. Habib, mustahil lempau ke Nabi. Saya pegah mustahil. Mungkin orang lempau ke Nabi. Saya pegah mana mungkin. Nabi pegah dalam hadis, "Marra'ani fil manam faqad ra'ani haqqa." Di barang kata yang akan jika lalu dalam keadaan tidur, maka dia seolah-olah nyata melihatkan diriku. Maka Syekh Muhammad Al-Faradah wanenya lempau kepada Rasulullah. Dalam lempaunya putra negeri Rasulullah, "Aku rida kepadamu, aku rindu kepadamu, aku sangat menyukakan syair-syair dan pujianmu." Sehingga dalam riwayat kitab, bahwa dengan kuasa Allah, kudrah Allah, lidah Allah kembalikan seperti semula. Jaga Syekh Muhammad Al-Faradah kekalan darah nabak jaro lidah lagi tak. Sehingga wadahnya Syekh Muhammad Al-Faradah semakin gencang bersyair, semakin tegar bersyair, semakin galak bersyair. Hingga wadahnya nuwa uira, benau tiap-tiap pura, tiap wadah menyebarakan baca selawat 25 ribu. Wadahnya Syekh Muhammad Al-Faradah baca selawat hampiran 100 ribu. Maka mak dan ayah edeh di negara Tarim, negara Yaman di Hadramaut, di tempat kami pernah menuntut ilmu. Edeh namanya UBBU. Didikan ulama yang di Tarim adalah untuk mimpi dengan Nabi Muhammad. Edeh di Tarim, Sirtuh Hura di negara Tarim, tanyo hantam pernah lupa dengan Nabi. Sirtuh Hura tanyo di negara Tarim hantam pernah melihatkan Nabi dalam keadaan mimpi. Yang ayat rayu tanyo, seolah-olah dosa katanya penzina, pemaksiat terbesar. Ketika saah dalam hidup kedanya, bila mampu tidak mencapaikan mimpi dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka anak-anak ajai Tarim, penduduk-penduduk Tarim, santri-santri yang ada di Tarim,
Ideh pengajar-pengajar yang nak ditarim paling kurang dalam semudip nak pernah lempa ke Nabi. Paling kurang ada kala najid ideh anak-anak muda. Dia boleh mulut. Punya mulut kalinya anak-anak muda ideh ditarim. Putra yang dikejarkan adalah mimpi dengan Nabi. Anak-anak muda nak ditarim wadah merebak sama-sama kerara ditanya, adakah engkau mimpi dengan Rasulullah? Berarti galam lempa ke Nabi. Yang tengok galam dia ke anak muda. Aib raya, udah yang mau yang klik. Yang meselawat ke Nabi kembali, yang melakai urah malam. Wadah tu nunggu merebak dengan. Ditanya, adakah engkau pada tahun ini mimpi dengan Rasulullah? Ketika jawaban belum mimpi, maka dielehkan, dianggapkan kecil, dianggapkan pendosa, tamu taklid tanyung. Maka idih anak-anak muda ditarim, putra yang dikejarkan mimpi dengan Nabi, melihatkan Nabi Muhammad dalam keadaan tidur. Hadirin yang sangat dimuliakan Allah, bulan Maulidnya, bulan yang memerintahkan musrawat ke Nabi, bulan yang memerintahkan mengagungkan Nabi Muhammad. Be'yanu kepada tentang peraya uralahi maulid, be'yanu terhadap gadah belanja, be'yanu korbankan wate, be'yanu korbankan jiwa. Nya malamnya duduk di tempatnya nunit dalam hadiran untuk merayakan Nabi Muhammad, untuk mengungkapkan cinta kepada Nabi Muhammad. Karena tiap-tiap lisan luntuan yang hidup adalah menceritakan Nabi Muhammad menjadi saksi di akhirat. Tiap-tiap liung rada yang mendengarkan terhadap Nabi Muhammad, maka Allah Subhanahu wa taala akan membukakan ribuannya rahmat, akan membuka ribuannya maghfirah. Bahkan yang di hadapan lunduan, nah kitab Mukhasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali, sabuh belum baca bacun. Sungguhnya ja'a fil khabri an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, inna Allah khalaqal malakah lahul janihi fil masyribi wa janihi fil maghribi wa ra'su tahta arsy wa rajlihi tahta ardi sab'ah. Putra ini nama, inna Allah, sesungguhnya Allah khalaqal malakah, dan pegang Allah sira malaikat, lahu janihi, sabit baginya malaikat sayap. Putra sayap akibat sayap malaikat fil masyriq wal maghrib, antara matahari terbit dengan matahari luk. Sira malaikat pegang Allah dua sayap antara matahari terbit dengan matahari luk. Warasu tahta arsy, dan bermula kepalanya malaikat di bawahnya aras. Warijli, dan bermula kakinya malaikat tahta ardi sab'ah, di bawah 7 lapis langit yang Allah ciptakan. Wa alaihi min adadi khalaqallahu rasyid, dan Allah Subhanahu wa taala berkalamu alaihi, dan sabit alaihi di atasnya malaikat, bi adadi, dengan bilangan-bilangan makhluk. Duhnala makhluk yang naik dunianya. Jangankan tak nak pegah luar Aceh, jangankan tak nak pegah di luar negara, duhnala makhluk yang pegah oleh Allah Ta'ala. Yang seberapa banyak boleh malaikat seduhnala makhluk yang Allah pegah dalam dunia. Fa idza shalla rajulun aw imra'atun min ummati alayya, apabila shalla dibaca dira orang selawat kepada Nabi, rajulun aw imra'atun, baiknya orang inang ataupun orang agam, amarallahu ta'ala bi annaha ya'usa fil bahri min nurin tahta arsy. Wah, sungguhnya Allah perintah ianya Allah akannya malaikat yang dipegat benau, ha perintah yang yatakhassa nenam ianya malaikat, ha nenam fil bahri, lam laut, yang lautnya dipegat oleh Allah, raya 70 dengan dunianya, min nuri, lautnya dipegat daripada cahaya nur. Kemudian oleh niana malaikat penuh dengan sayap antara matahari terbit dengan matahari luk. Ulai malaikat di bawah aras kaki malaikat 7 lapis langit. Boleh yang dapat malaikat yang seberapa le makhluk yang dalam dunia. Biyunam oleh Allah. Semua yakhruju wa yanqadha fa yaqtara min kulli rasyid.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala diperintahkan you bedah malaikat menoi pada laut lihat ke bedah ke buka dalam sayap benau maka redlah daripada sayapnya tetesan ia min kulli daripada tiap-tiap ia benau qataran fihi fa yaqallahu min kulli qataratin daripada tiap-tiap tetesan ia yang ia menurut maka diciptakan ianya Allah daripada tetesan benau kepun diciptakan min qataratin malaikatah dibukalah oleh Allah Ta'ala kepada tiap-tiap yang renyan kepada malaikat. Kerja malaikatnya dia istighfar lahu ila yaumul qiyamah. Bagaimana malaikatnya akan beristighfar, akan gelaki ampun, akan gelaki keampunan terhadap kedanyang. Malaikatnya akan beristighfar bagi hamba-hamba yang ditim baca selawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang sangat dimuliakan Allah, ta'zim, kehormatan yang kami muliakan. Engkau imam, engkau gosip, sahabat, sahabakat, seluruh pada jajaran kampung. Mana kampung? Pulau Tenau. Ha? Pulau Tenau. Kampung Pulau Tenau. Kampung Are yang sangat kami cintai dan yang sangat mulia. Maka mungkin Londuan telah merasakan orang yang terasing di hadapan Londuan. Telah merupakan sosok Londuan hana kelah orang yang jauh. Akan tetapi lenyo juga mungkin salah satunya mungkin hana jauh bak mataran ataupun hana merasakan terasing bak mataran juga mungkin menyenuturi ayanda Londuan juga mungkin salah diro daripada orang yang warga di kampungnya. Mungkin di urung rono nunduri. Hana panjang untuk Londuan sampaikan. Namun yang di bak malamnya, yang tujuan ulun pegah bak urung rono, keanggapkan malamnya adalah putra yang ada di kampung rono. Putra yang uronyo yang kaburokan meninggalkan kampung rono. Anggapkan bak malamnya kehadiran Londuan hanyalah silaturahmi. Anggapkan kehadiran Londuan di bak malamnya adalah untuk bertatap muka, untuk menjadi ikatan, untuk menjadikan hubungan. Ada kala menencit pat merupa Londuan, mohon ditegur karena lagi lon pegah menau. Ayanda Londuan mungkin urung yang permainan saja urung ronen, urung yang sering kala le urung ronen, urung yang mungkin ada kala sering duduk-duduk ada dijejik kopi saja ronen. Maka dianggapkan bak malamnya putra yang telah jauhnya meninggalkan kampung kembali bak malamnya untuk silaturahmi. Maka moga-moga dan mudah-mudahan Allah jadikan pertemuan malamnya pertemuan mahabbah, pertemuan yang ikatan cinta kepada Nabi, pertemuan yang membuatkan kitanya menjadikan idola hidupnya kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang Nabi Muhammad, ayanda, umi, adik dan abang adalah perkara yang sangat jauh. Berbicara tentang Nabi Muhammad bukan makhluk yang biasa. Bashar laisal khairul bashar. Nabi Muhammad memang manusia, najarau, nagaki, namata, nahidung dan lain sebagainya. Tapi ketampanan Nabi Muhammad indah, lagak yang nabah Nabi. Maka katanya ketika sa'ah dan repak bak nabinya adalah kekurangan hana. Maka bagi bancara semakin dah selidiki semakin mendapatkan keindahan pada Nabi Muhammad. Semakin minta Nabi Muhammad semakin dicintai, semakin mendapat kecintaan pada Nabi Muhammad. Boleh kuning Nabi Dubai, boleh kuning Nabi hitam, boleh kuning Nabi lintik, hidup Nabi mancung. Babah Nabi ubud hana raya dan hana lebar. Keindahan yang tampan pada Nabi Muhammad. Nabi dilahirkan dari pertama segala Nabi dilahirkan, Nabi telah menjadikan rahmatan lil alamin. Nabinya menjadi rahmat. Dah bukti Habib Nabi segala dilahirkan menjadi rahmat. Baiklah ulun tuan, dikalan dalam kitab Nasaul Ibad karangan Imam Nawawi Al-Bantani
Ketika wate Nabi Allah Adam dipisahkan dengan Siti Hawa, diputubit oleh Allah daripada syurga. Watenya Nabi Allah Adam melakai apa Allah pada meribetun doa Nabi Allah Adam hana diterima. Namun ketika wate disebut nama Nabi Muhammad, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, bihaqqil maulidin Nabi wa karamatil maulidin Nabi Sayyidina wa Habibana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika disebut nama Nabi Muhammad, kawannya Allah Ta'ala natanya kepada Nabi Allah Adam, ya Adam, ma hadha ismu araftu ya Adam. Di mana engkau mengetahui akan itu nama wahai Nabi Allah Adam? Putra dia jawab di Nabi Adam, ya Allah, nama Muhammad, nama yang mulia, yang namanya mutulih tiang-tiang arash, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka anda mungkin mutulih nama Muhammad di samping kalimah la ilaha illallah, kecuali Nabi Muhammad yang makhluk yang mulia, makhluk yang tampan, makhluk yang dibanggakan dan dirindukan oleh semuanya umat manusia. Maka wadenya putra Nabi Allah, sadaqta ya Adam, betul wahai Nabi Allah Adam terhadap yang kata pegahnya. Allah Ta'ala diterima taubat Nabi Adam, dedung kembali doa Nabi Adam dengan gara-gara disebut nama Nabi Muhammad. Inan mantang nekalan kibat Nabi Muhammad, rahmat segalam Allah menciptakan Nabi Muhammad lebih awal jile menciptakan Nabi Adam. Doa Nabi Adam diterima gara-gara disebut nama Nabi Muhammad. Akan dipegah kemuliaan umat Nabi Muhammad raya tak lebih daripada umat-umat Nabi lain. Umat Nabi Allah Adam, Nabi Adam diterima taubat oleh Allah di Makkah. Umat Nabi Muhammad dimanapun atas nama itim taubat, itim kembali kepada Allah, itim untuk rasa mengabdikan kepada agama, kembali taat pada Allah. Allah sangat sayang, Allah sangat cinta kepada hamba umat Nabi Muhammad. Bahkan melebihi cintanya seorang ibu kepada anak. Buktinya dah Habib Allah Ta'ala nekun kedua dalam Al-Quran. Bana berkali Allah, ya ibadi alladzina asyrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Menyatakan dalam tafsir Allah Ta'ala ingatkan ya ibadi, panggilan Allah kepada ya ibadi, wahai kekasihku, wahai hambaku, wahai kekasihku, wahai hambaku, alladzina asyrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sayang nuhui Allah, sayang dipanggil Allah inan alladzina asyrafu, wahai urung-urung yang lewat batas, wahai urung-urung yang maksiat, wahai urung-urung yang mabuk, wahai urung-urung yang kata tinggalkan agama, wahai urung-urung yang kata tinggalkan iman, la taqnatu min rahmatillah. Bek takoh daripada Allah, bek taweh daripada Allah, bek taplung daripada rahmat Allah. Nya bertanda rayutan kasih sayang Allah, rayutan cinta Allah kepada danyong. Namun kedanyo tak tinggai agama, tak tinggai iman. Ketika lagi yang sayang dan cinta Allah kepada kedanyo umat Nabi Muhammad, tanyo masak tablum, masak tanyo tak tinggai cinta Allah, masak tanyo tak tinggai cintanya Rasulullah, masak kedanyo tak tinggalkan kerinduan yang dirindukan oleh Allah. Apakah kedanyo hana perasaan? Apakah kita hanya ingin dan ngeraih cinta yang Allah mencintai umatnya? Umat Nabi lain dalam tente mulia semulianya umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad imaksud urangnya dalam keadaan belun,
Allah hana kepisah umat Nabi Muhammad dengan isteri dan purma. Hana kepisah dengan lakau, dengan anak. Umat Nabi Muhammad ronyo dimaksud dalam keadaan telun, hana kebuka aib oleh Allah. Lagi yang sayang Allah, lagi yang cinta Allah. Ketanyo tatim pelikut cinta Allah. Ketanyo tatim tinggai Allah, tatim tinggai Rasulullah. Oh kamu Habib hana meninggai Allah. Oh kamu Habib hana meninggalkan Rasulullah. Buktinya di lapangan. Uranyo ayanda, umi, adik, adun nekalan di lapangan. Sayang takalan uranyo agama. Agama yang kadiyo yu. Iman uranyo yang kahangane keyakinan kepada Allah. Islam uranyo kadibalut dengan bermacam-macam keadaan perilaku manusia. Daharal fasadu bil bahri wal bahri bima kasabat aydin nas. Prana begali Allah Ta'ala. Laut, darat, lautan, gunung uranyo hancur dan rela disebabkan olah tangan manusia. Perilaku uranyo, akhlak, kehidupan jauh daripada nilai-nilai agama, jauh daripada aturan-aturan yang diajarkan oleh Rasulullah. Nyo hadirin mak umin, kesempatan mungkin ada kala bek nakalan kampung lain, bek nakalan urung lain. Malamnya tak jadikanlah diri kenanya introspeksi diri. Malamnya tak jadikanlah kenanya adakah perbuatan dan akhlak tanya yang mendekatkan kepada Nabi Muhammad. Adakah hari-hari dan buat kenanya orangnya yang mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad. Ataupun kenanya orangnya hari-hari perbuatan kenanya perbuatan yang dibenci oleh Nabi Muhammad. Pat orangnya kenanya tak mulai. Pat yang harus tamumat. Apakah hudib kenanya uronyo tapu mada hudib lagi boluping ho yang jimele. Apakah kenanya uronyo ho yang jimput leangin. Apakah hudib kenanya uronyo kiban yang galak lagi umpama boluping beno yang jimele iya ho yang naparek ho yang naalu. Bila lagi kenanya uronyo hantatim kembali kepada syariat yang sebenarnya. Hantatim kembali kepada aturan-aturan yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Hantatim kembali mencintai kepada peraturan-peraturan yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad. Maka letanya sehingga akan menyesal. Tahu Allah wate mati sehingga katanya hana faedah le. Hana arti le ayah, umi, adik, nemo, negeri. Hana le. Pakan. Karena kesempatan dalam dunianya sihat sagai. Hudib dalam dunianya sihat sagai. Punya ketanya akan tak ciptakan hudib ketanya bermanfaat. Wadil mati ketanya dikenalkan kebaikan-kebaikan ketanya. Maka akan bahagialah ketanya. Namun ketika hudib ketanya bila ketanya tidak menciptakan kebaikan-kebaikan. Setelah mati ketanya akan mendapatkan kesengsaraan. Ibegah-begah legap keburukan kedayau. Ibegah-begah legap aib-aib kedayau. Ingat, hudib tiga. Penyesalan akannya mendung. Maka menana begah. Ketika Nabi Allah Khidir dengan Raja Dzulkarnain. Pada ketika Allah perintahkan dijak bak sabah gunung. Pada truk bak sabah gunung. Pada ketika wadanya. Dalam gunungnya yang wadanya na pasukan Tiploh Ribeiro. Hana Mesiro yang dia damang dalam kecuali hanya dua dau. Raja Dzulkarnain dengan Nabi Allah Khidir. Tamanglah Nabi Khidir dengan Raja Dzulkarnain. Nabi Khidir ra'unun. Raja Dzulkarnain ra'wi. Truk gede dalam. Ternyata yang merupa ajib iman salatul hayah. Pak Raja, Pak Nabi Khidir. Kejiblah iman salatul hayah. Kemudian ke semana kuda. Lihat lempa mandum ketubik tiap pegah pada Raja Dzulkarnain. Pakai ajak Raja Dzulkarnain.
ia salah iman salatul hayahnya hanali. Demo negeri di dalam negeri Raja Zulkarnain wahai Nabi Allah Khidir, katalah yang menjadi manusia pilihan. Katalah yang dijadikan oleh Allah hidup bertiga dengan mudanya. Kan Nabi Khidir mendamna sampai nahat. Pakon karena gerpak je imam salatul hayah. Ketika kena wow. Watai-watai Raja Zulkarnain dengan Nabi Khidir kena ada kuda. Mandum pasukan tidur di Pedro kasiap nuho. Ikuna danau. Ya Nabi Allah. Ya abdi. Wahai Nabi Allah. Wahai umat. Wahai hamba Allah. Tajok ulun menyesal. Han tajok menyesal. Sebahagian orang putra ke anak menyesal. Tajok danau. Gegepit. Celok langkih. Sebahagian orang kecok ke bola balum. Sebahagian yang lain Allah beda cok ori tajok menyesal. Hana tajok menyesal. Leboh golongan ke bagi. Tabah golongan mencok le. Tabah golongan mencok hanya sekedar ubilat yang ke. Tabah golongan hana kecok mudah berangkat. Wow, mandi peluh bibero pasukan. Di tengah perjalanan kuasa Allah, kudrah Allah, jihad kemu. Yang cok le nak menyesal. Hayang kaki cok le nak menyesal. Menyesal. Bicara hana. Hai kaji kemu nak menyesal. Kerana dia cok tambah balum. Pan-kalai kaji kemu. Biar dia kena benda dua bawah balum. Kata ansih mahu. Tak benda boleh bawah balum. Menyesal yang cok le. Yang boh yang bajin nak menyesal. Menyesal putra kekun. Ada medih le cok yang balum. Yang cok nak balum dah medih guna dua belai. Yang cok yang ke. Ada medih guna balum. Yang hana cok. Momo gali-gali. Hana tak kena. Patai tahu Allah. Patai kam meninggal. Patai katruk nyemong. Menantu umpama katanya. Yang nak ibadat menyesal. Putra takun ya Allah. Andai kata lum tempa lagi raya nikmat. Andai kata lum tempa lagi mangat ada meneh putega alam le ibadat. Putega alam le ibadat le berzikir le meratib. Le ikut majlis taklim. Menyesal. Yang kecok di putra nekun ya Allah. Lun menyesal ya Allah. Ni kembali lun irji'i ila min dunia ya Allah. Kembalikan lun ya Allah dalam dunia. Tabah sa'ah mendam. Lun akan lun berzikir. Lun akan lun tahajud. Lun akan lun ibadat. Hana faedah le. Hana arti le. Limang boh. Yang paling berat yang akan ditanya yang hisap. Yang pertama ditanya mbak katanya ho dami umu yang kada pilih Allah. Umu yang tak sia-sia. Umu yang hana tak ibadat. Umu yang tak lalai. Umu yang tak mengaduh dengan dunia. Maka katanya bahwa umunya pun adalah hisap yang cukup berat. Tanya yang kedua. Nak pernah tak ibadat dengan ilmu. Ada kala nak tak ibadat ilmiatan. Ada kala hana tak ibadat hana ilmu. Maka relah agama. Urum ibadat hana ilmu. Urum na ilmu hana di ibadat. Ni relah agama tu. Keibadat hana ilmu relah agama. Na ilmu hana ibadat ke pekah ke gap ke pernah ke gap ke bi ke gap ke draw ke hana ke bubut ke draw hana ke ibadat rusak agama rela. Apalagi hana ilmu hana ke ibadat lebih rusaklah merela agama. Ketika katanya oleh Allah na tak ibadat ke hana tak ibadat na tak ibadat hana ilmu yang gedung oleh Allah. Malaikat sasail. Yang malaikat sasailnya dia beri buku amalan kedanya. Malangit pun merebak dengan malaikat yang pertama datanya oleh malaikat marhaban ahlan wa sahlan. Limadha fil amal. Sebab amal yang kata baiknya fulan bin fulan. Katanya di ibadatnya ilmin. Di ibadatnya nagure. Oh hana gure asyaitanu syekhuna liman syekhalahu. Diberang kata yang hana gure ibadat maka syaitan jadi gurunya. Putrun amalan.
hang gedung. Akah han lewat umi dan ayah bila tanya tak ibadat hana ilmai. Bila tanya tak ibadat le yang hana hukum. Nyau bertanggungjawab yang cukup besar. Tanya yang gelai dari pane dan jauh harta. Ho tame hartanya. Na tak pakai bagat adapun hana. Nyan pertanyaan yang cukup berat. Yang kelima putra hisab ketanya. Hisab yang paling berat yang kelima pertanggungjawaban semuanya anggota yang kurangnya Allah titipkan padanya. Pertama ditanya oleh Allah bak lidah. Istighalu bil uyubikum wa nabatum uyubakum. Lidah yang galak-galak pegah-pegah aib kau. Lidah yang galak-galak pegah-pegah kesalahan kau. Lidah yang galak mengubah-ubah umpat hinaan dan cacian kau. Bahaya paling raya tengku bak lidahnya. Akna bahaya lidah raya. Tabah riwayat mutulih dalam kitab Ta'arraful Ma'rifatir Rasul. Kitab yang menulis lah kitabnya membek talalun natira ulama yang bernama Imam Qadhiyat. Imam Qadhiyat na murid berbeza murid. Kebetulan di antara murid-murid yang ramai daripada Imam Qadhiyat, natira murid Imam Qadhiyat yang cukup taat. Yang muridnya di ibadat urah malam, di meratib urah malam, di berzikir urah malam. Tersentuh hati Imam Qadhiyat kekalan tira murid yang cukup taat di ibadat kepada Allah. Tingkat lentuan begah cerita rak-rak meninggal, rak-rak diwaba Allah. Le muridnya Druk Imam Qadhiyat kejak rumah. Wadanya kebaca Yasin le Imam Qadhiyat di atas. Kebaca alam la ilaha illallah kepada likin di atas. Kebaca Yasin, kebaca zikir lempa di atas. Ternyata liana mayaknya apa doa baca di atas. Maaf cakap, ternyata wanda meninggal han selamat iman. Han merupakan kalimah la ilaha illallah. Imam Qadhiyat terkejut. Tidak murid yang cukup taat di ibadat, di berzikir, masak wanda-wanda hanya merupakan kalimah la ilaha illallah. Wanda nak baca Yasin di atas. Hingga pada malam Imam Qadhiyat gerak jarak ke belakang Allah, ya Allah. Dia pelemah ya Allah, putra dosa ya Allah. Putra dosa yang dilakukan oleh murid-muridnya sehingga muridnya di atas. Mati-mati handitkan kalimah la ilaha illallah. Putra wadanya yang nikun rahasia tu. Ternyata le muridnya lebah dosa dilakukan hana so depa dosanya. Yang dosanya menyebabkan adalah penghalang paling raya han selamat iman mati-mati. Dosa yang pertama ternyata le muridnya Ijih na pernah diumpat-umpat kau. Na pernah dibuka-buka aib kau. Padahal di ibadat, di berzikir, di meratib, tapi gara-gara buka-buka aib kau. Gara-gara diumpat kau menjadi sebab mati-mati. Han selamat iman, han merupakan kalimah la ilallah. Dibayangkan. Ke ibadat, ke meratib, ke berzikir, tapi menjadikan sebab han selamat iman. Dibayangkan cubaan kenanya. Tanya mungkin hai tak ibadat lagi ibadat imam murid Qadhiyat. Hai dah meratib, hai dah berzikir lagi imam Qadhiyat. Hidung ibadat lagi meratib tapi wanda mati menjadi sebab masalah imam gara-gara le gepegah aib dan le upa-upat tu. Maka mak nyono tanda leboh tanda manyit bila na le perkara pak manyit nyen got. Bila le perkara nyohana apa menyenyen bro. Yang menulis lagi kitab Ihya Ulumuddin Junakalan. Baiklah dua jilid yang kedua. Inan disebut leboh tanda bak sabah menyit. Bila na yang le nyogot. Bila dikalan hana lebohnya akan celaka. Yang pertama, kalan bak
manyet wate-mate tanda manyet God adalah ditubit tetesan ia mata. Baik ia mata nyala ataupun ada kala ditubit seintang daripada baik tubit tengah mata alu ataupun rak samping matanya. Nah tetesan ia mata yang tanda manyetnya God. Yang kedua, tanda manyet God. Nah kisah roh itu biar bintik-bintik bakdau ataupun sebaidau bintik-bintikan itu biar bila na bintikan roh dan bakdau ataupun baidau tanda manyetnya God. Bila yang hanam hati-hati. Yang kelai tanda manyet God hidung kemang. Mate-mate bedah kemang baidau. Dah ada orang cik udip kemang baidau God. Yang berhidung kemang beda dengan orang kemang berhidung mati-mati. Di situ gerah pamannya leboh nak reuh ia mata kemang berhidung yang tanda manyetnya God. Oh Habib sabah sagai nak gaji kemang berhidung sabah yang tanda God. Nak ia mata itu biar pintikan ia mata gaji itu biar gaji meleboh nak gadat. Namun sebalik ibadahnya bila nekalan pak sabah manyet imusu mati kerak tu yang tanda celaka tu. Yang kedua manyet celaka itu biar ikta mati dukun najis terakhir. Dan yang kelih ternampakkan pucat kat wajah manyetnya yang tanda celaka tu. Yang dijadikan ilmu bah malamnya. Yang nekalan sabah manyet bila nale perkara maka tanda manyet God. Nemu doa wate nekalan manyet God yang putra ya Allah. Lebih mati lembugat lagi God manyetnya. Menyana bah leboh manyetnya tanda celaka. Makanya berdoa ya Allah. Lebih baik tanpa meninggal dalam keadaan celaka lagi manyetnya. Maka katanya wate namanya yang dia baca bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia baca yang supaya katanya selamat wate mati itu. Yang berangkat manyet ada nama tak kalian manyet tak baca aju bismillahi wa ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menajid bila katanya boleh bugat hati baik berutan, baik beruk sangka, baik timuh iri. Yang wate nekalan gam nemat badada. Nyai dari urung getak kejaga hati tu. Nemat badada ne baca aslih lana sya'nana kullah. Mungkin dia menyanan doa je WA. Nekake bab panitia. Aslih lana sya'nana kullah. Aslih lana sya'nana kullah. Ya Allah, membelih kedudukan hati daripada ria, ujub, kabur, sombong dan angkuh. Kullah tiap-tiap daripada benoi. Dan hiaskan hati dengan warang, tawakal, qanaah. Dah hiaskan hati dia. Maka penyebab yang kedua penuh adalah iman. Liana mudanya pernah dicicipan sedikit dia mabuk. Beok sagai dijep dia mabuk. Bukan dimabuk. Hanya dirasakan sedikit dia mabuk menjadi sebab anak dalam iman. Apalagi katanya orangnya. Duk nala orang mabuk. Duk nala orang pajuh peng riba. Duk nala orang pajuh peng harum. Makanan riba. Makanan harum. Ubeo ijamang lampu dayau menjadi sebab han selamat iman mak dan ayah. Patih han patihnya angkat hingga mati akan dekalan gerak. Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sidro sahabat Nabi yang paling mencintai Nabi Muhammad. Yang Sayyidina Abu Bakar cukupkan kejaga makanan. Hantam pernah Sayyidina Abu Bakar kepertamang makanan dalam pun makanan yang haram. Jangankan makanan yang haram, makanan syubhat pun hantam. Pernah Pak Tabah Hurau Sayyidina Abu Bakar diadat. Patek ketika Sayyidina Abu Bakar wadanya dalam keadaan diadat. Maka Sayyidina Abu Bakar nak sabah anak itu. Yang anaknya adalah anak angkat daripada Sayyidina Abu Bakar. Jipualah makanan. Patek dipuah makanan maka wadanya Sayyidina Abu Bakar saking dia beratan depajolah makanan menau. Wadah tengok-tengok depajo. Dia dah dikeli anaknya ya Abi.
Pakan bak uronyo hana lege biasa. Biasa merokan wadai lepua makanan netanyang dari panepat makanan dan kiban keadaan makanan pakan uronyo langsung lupa jauh berat langsung. Duduk ketanyang tu wayanu ya bunaya. Min aina hadha tam? Di mana makanannya dah buah? Dijawab dulu anak wahai ayah. Benar lalu lewat pak sabah lorong. Nah kauri awak badui. Ejuklah makanan le baduinya. Baik dengar makanan dari badui. Sayyidina Abu Bakar gejelak dalam perut. Gejak jara gejelak Abu Bakar dalam apa? Gulai, gemuntah, besut ubena makanan. Hingga Sayyidina Abu Bakar jubit darah. Gejelak lam. Untuk bekna mesti pun makanan yang dalam perut yang benar hana jelas. Gegerak jara. Khunba Allah ya Allah, hamba abdun da'ifun faqilun rahmatillah. Lenyo hamba yang baik, hamba yang lemah, hamba yang tiada daya dan upaya. Hamba tidak mampu menahankan azab dan siksaan Engkau ya Allah. Sayyidina Abu Bakar gedubit. Ia ngaduk, ia ketika hitamang makanan yang ada jelas dalam perut. Apalagi idanya makanan harum. Ada kalai boleh ada tu. Ada kalai boleh minta, boleh jujur makanan-makanan harum, makanan-makanan yang hana jelas. Yang diingat mak dan ayah menjadi sebab han selamat iman, han merupa atas lepkah menau husnul khatimah, han merupa cahaya keimanan mati-mati bila tapaju makanan harum ataupun makanan riba. Hadirin yang sangat dimuliakan Allah, kembali berbicara Rasulullah, kembali untuk cerita Nabi Muhammad, Nabi sirah makhluk yang paling tampan dan yang paling gagah. Para sahabat yang begitu rindu dan mencintai Nabi Muhammad, bahkan para sahabat cinta dan rindu kepada Nabi karena Nabi dalam hidup ditanam dalam jiwa dengan akhlak. Nabi dalam hidup ditanam kepada manusia-manusia dengan perilaku kelembutan Nabi Muhammad, akhlak Nabi Muhammad. Nabi hantam pernah nipu kecewa mesti orang urut.